anda testillä ka seda, kui minul on antud seda elu, rõõmu, optimismi ja jõudu ja mul on jalad, saan liikuda, siis ma lähen ja annan kas või kübekesegi inimesele lootust, et ei ole midagi. Üks naine ütles, et tal on jalg lühem. Ma ütlesin, et kuule, mis on jalg lühem 1 sentimeeter. Ma ütlesin, mõnel pole ühtegi jalga all ja elab ka edasi, sa virised selle pärast. Ja ta ütles, ma pole selle pealegi tulnud, et vaat inimestega peab rääkima ja see on kõige tähtsam ja siin see personal leiab ikka aega küll.